Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмө күннэтэ оҥоһуллар. Тамалакаан нэһилиэгин ийэлэрэ, эбээлэрэ снайпердар шлемнарын бэйэни уонна сэрии сэбин өстөөхтөртөн кистиир сеткалары баайаллар. Былырыын тутуллубут ийэ балаҕаныгар мусталлар. Сырдык, ыраас, киэҥ буолан элбэх киһиэхэ тоҕоостоох. Сеткаларын оҥороллоругар анаан оскуола үлэһитэ Бүтүрүөбүс мастан олус бэртээхэй иилэр тэрили оҥорон биэрбит. Дьэ, баала хастыбыт укреп зона. Бу масекка бу кэлэн турар дьэ. Тамалакааттарга махтал улахан аты. Бу бу барыта дьэ маннык кистэнэн барыта туохтаан мантыата ол киһи туохха да ханна да хатаммата кэйдэрэ бу. Бу иинэрааҕыны любой буолуҥ, хаттахта буолуҥ, короче, маннык массетка маннык кистэнэн бу. Бу. Ол дьаамалары, бачча улахан дьаамалар бытыга тиийэ бу. Быйалаах тиийэ курдук, короче. Бу. Бу барыта массетка. Иинэрээ барыта баар. Алҕатылыы, алҕатылыы маннык гынан бу үлэлии бириэмэ бүтүөр дьэ хаама хаххабыл бу. Үөһэттэн туох да көрбөтүн диэн, гымматын диэн. Аама саар эппит турар дии. Онон диппитигэн биэриҥ, диппэ оҥорон биэриҥ, гына дьэ барыта жестко наадалаах, особенно манна. Бу мантыата ол хаттахтаатамаа кинне. Бу массетка. Диппер дудулаахта баня махтал барыта барыта кэлэн наадалаах ирдэ кэлэн. Уотагытын кисет. Вот это сааларыгар дьэ туолаа дьыла. Амарах санаалаах нэһилиэк олохтоохторо үбүнэн көмөлөһөн туттар материалларын волонтер Ольга Захарова куораттан атыылаһан аҕалан биэрэр. Сарсыарда уонтан киэһэ алтаҕа диэри ким бокуойдааҕынан дьахталлар кэлэн үлэлииллэр. Раиса Егоровна биэс уоллааҕыттан иккитэ билигин анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьаллар. Улахан уол Уйбаанчык Донецкайга сылдьар, онтон орто уол. Бу уол бана иккис срогар барда, кини тугунан барбыта, боотурдарынан. Иннинэн бу үһүс үһүс сыла ахсыс ыйга миэхэ туох биэрбиттэрэ. Медаль матери защитников защитников Отечества диэн бараммын туохтан куораттан ылан кэлбитим бу кэтэн олоробун. Бу маны былаана бу ким бастакы суругар Анастасий Иванович хайаабыта за отвагу диэн хэтти сыһылаҕа уон тохсуска мэтээл биэрбиттэр этэ. Ол кэнниттэн миэхэ ый буолан бараннар бу куоракка ыҥыраннар мэтээл туттарбыттара. Онон оттон төһө даҕаны ыарахан балаһыанньа дьылларын иһин уолаттарбынан киэн туттабын. Вот кинилэр дойдуларын, дьоннорун туһугар сырыттахтара дии. Онтон дьоммор эргэбэр махтанабын. Бу мантан Тамлакаан ыччата билигин да уон оҕо сылдьар. Уонна оттон түөрт оҕо хайаабыта груз двести буолбута. Ол иһин хомолто бөҕө буоллаҕа дии. Онон нэһилиэк итини өйдөөн хайыыр куруук көмөлөһөр. Материалга даҕаны, мустууга даҕаны, онтон суо буолла даҕаны хайылар көмөлөһөллөр. Онтон бу туохтарга эмиэ биһиэхэ мин холобура оҕолорум бары ол куоракка олороллор. Икки уол оттон субуоһарыттаҕа. Онон билигин манна дьиэбэр хотохпун. Онно ол уһун маспын хааччыйаллар. Саас төрдүнэн маннык кэтэлэр. Иһэ маннык атын иһэ тас өттө балнааны бу туохтаһала бараста. Безразмерный нарата шлем таһынан кэтэллэр. Сетка баайаллар бу таҥаһыларытын хараҕаайы онно манна туохтаах быалаах билимэн тарданан кэбиһиллэр шлемнэригэр быһыйдьар. Бу яһана чэпчики Где-то 500 грамм баары дуу. Били желательно айылҕа өҥүн батыһыннаран таҥаһы оҥороллор. Бу били хайыҥ кэмҥэ күһүҥҥү кэмҥэ. Буну кырыйбыт. Уонна уна ортотун ылан баран бу кинилэригэр утары көрсүһүннэрибит бу мана ортотугар. Бу байыбыт күүскэ. Маннык. Маннык. Хас биирдии хараххада? Бу бу манныкка бартыгар улата хойуу булur. Очоно хойуу булur. Бу тумалгааттар тиген ыппыт массеткаларын туттубут. Тумалгааттар гуаха мактал уолаттарга дигал кемага дейин. Оннук бастыгу дары мандык дронтан массетка тохтута. Эстиво оҕонеп манна кэлэн түстэҕинэ. Биһи уонна субу оҕолоругар оҕолорбутугар чубураска символ субу киэнин оҥорон ыыппыппыт. Уонна ийэ буор харысхаллаах кырымаһааччык тигэммит ийэ буору кутан эмиэ ыыттыбыт. Уонна манныгы оҥоробут. Сеткабыт. Күн аайы күн аайы. Быйыл кыһыны быһа, хайаны быһа манна үлэлээтибит. Атах таҥаһыгар кэтиллэр холгуокканнан гольфа курдук эриһиннэлээх тигэн ыыппыппыт. Түөрт тартахха устуканы. Биир колгуоккаттан икки оннук таххар. Биир колгуоккаттан иккини таһаара. Хайылар берсилерин үрдүө кетеллери бит. Очону болана ыннараңы дойду буора була той болла ди. Тыстыбат бит. Онтон аңардас башинканан хыртактарын ол да яһыныгар онтон эригденеллери бит. Олин оннук нада диэбиттерин иһин туох колгокканы биир чөчө колгоккатыттан холо икки пара таккар. Ону кырыян аллара төбөтүн тиген үөһэттүн эрихинелээн баран берси үрдүнэн кетеллер. Очоҕуна болан ол атахтарыгар били буор хыһыннаатаҕына түргэнник имитэн иҥиннээн иин оннук били чэпчэки диэбит курдук. Тыа бардаххына бутуллаалар онну төттөрү ороо көтөрөбүт. Холобур бу иккиспэр урдум дибы. Оны бу лентабытын манда хайаастыыбыт. Оны баллараттын уган маман тарда. Околпаларын үрдүгэр хайыллар эбит, били туох хайаарастый. Дроннар көрбөттөр. Наһаа наадалаах дииллэр улаттар. Булдум холобур оны бу. Хыджарбыт да бу. 3-4 метр болот. Бу хаалла ди бу. Оннуга бумба. Буктум. Бу хыджарын билге көтүтәбин бу. Бу көтүттүм, онну манна алам олабын. Манныктан обут, уонна манныктан алламмыт. Бу баартугар манна алан Карага барыта боллар, барыта. Оча били тардылыннааны мандык бараалар бу барыта. Метровой таңа сонну же манны кырыялла, ороктой кырыя, ороктой бая. Олаттарды сакастарынан оңоруп. Сороктор техникаларын дүреллер. Сороктор боллаана били тардя үлелиллергер бөренеллер. Дрон дрон таккаланалар. Билигин бөрө ота маннаны билигин ас хомуйокпут. Кыһын эмиэ ас боҕотун төрөтүбүт хомуяммыт. Бор турба тастары хомуя. Ыытааччыбыт. Оны тече координаторбыт Ольга Петровна. Киниэхэ хайыбыт, оны кини били булан аалар. Оны хамы үчүгейден били адреска тиер. Аа, онон оҕолу оннон биллере тураллар, хыджар оҕолор. Били улус балыга, оны бигеде балыктарбыт хайыллар контролулар. Тиер. Онон тоқ били тиер денлер эллахты оңорон даганы, ыдаан даганы. Онон чүй били ханнары хүтан қалыгын дебеккин. Барыта адырыгар тиер бит. Онон үчүгэй посылка барыта тиер болантан үчүгэй ди. Үтүө күнүнэн уастабыллах тамалакан нэһилиэн олохтоохторо, эдьиийдэр, балтылар, убайдар, эбээлэр түмсүүлэрэ посылкаҕа туттум. Передокка, ровно передокка бүгүн аҕайын биэрдилэр бу. Вот, массеткаҕат кэллэ дьэ бу. Адьаҕадьах наадалаах ээ. Хаҥа позиция оҥосто дьабыт. Бу дүбүрүнэбэ холобура. Уурдүүрдүбүтүн дьаама хаһаадьабыт буурдук массеттерынан манныгы олохтоох таһатамма бу киириитэ эмиэ массет Билигин бу массеттэри мин бу массеттэри билигин маны иилэхпит массеттэри маны траншея үрдүн бүрүйүөхпүт. Түүн сылдьар бытыыр биһини көрбөттөрүн курдук траншея барар бу. Вот түүн маны хүрүөкэлиибит ытыалаһа. Ону үрдүбүтүттэн чыычаахтар көрбөтүннэр диэн маны бүрүйүөхпүт биһиги. Как раз биһиэхэ хаамай наада материаллар. Онон эбээлэрбитин Тамалакаан нэһилиэгин олохтоохторун отой барҕа махтал буоллун эһиэхэ. Буот уонна бу эбээлэр барахсаттар харысхал бэлиэлээх бу папам Чебурашка иккис штука чебурашка уонна бу дойдум буора эмиэ харысхаллаах. Вот. Улахан махтал буолун нэһилиэгим дьонугар сэргэтигэр. Балыктаабыт иин булахтар буһараллар, тоҥороллор. Уонна специальный өтөтү иһиттэргэ уган идьэллэр буолаа дии. Бу неделя аҕалынды. Уонна туохтууллар били. Батарея аңин ыыталлар. Ыннарта уонна били блиндажка туттуллар, лампалар иҥин наадалар эбит. Олор иҥин барытын уонна оттон били минигэ сыыталлар. Кофе иҥин, кэмпиэт печенье иҥин диэби курдук. Оннуттан хай кыһыныгар отто били кыһыҥ аска бэриски иҥин билигин оттон идэһэ хайатаҕына туох-туохпут асастаан ыытахпыт буолла дии. Дьэ алаадьылар иҥиннэрэ иҥин диэн ол үчүгэйдик тиийэр бөҕө буолла дии ол. Аамай оттон оҕо эрдэхтэн аһаабыт астарын дойду аһа диэн үчүгэй ба кэһииде хаан баара ханна баҕарар үчүгэй буоларбыт да. Ханнык баар дэриэбинэ оҥоруохтарын сөп да кыргыттар. Мин биир кыратык көмөлөһөбүт ким эрэ олоҕун быыһыырбыт буолуба кыратык. Инде диэн ханнык баҕарар улуустарга хахайырын олохтоохтору оттон ырыатыбит. Бу туох да улахан туга суох. Онон эһиги эмиэ кыттыһаҥҥыт эмиэ маннык оҥоруҥ диэммит ыҥырабыт. Бат да кыргыттар. Ийэ илиитин сылааһынан бүрүллүбүт баһыылкалар буойуннарга туохтааҕар да күндү бэлэх буолан тиийэллэр. Кыргыһыы ортотугар сылдьар эр дьоҥҥо дурда-хахха оҥосторго туһалаах маллар куруук наадалар.